ráðherra og ágætu gestir. Gaman að sjá þennan hóp í salnum. Það var hugsað sem svona þéttur og góður hópur og ég þakka fyrir þessa góðu mætingu sem hér Ég verð að fara mjög hratt yfir sviðið, við ykkur að virða það vel við mig vegna þess að tíminn svo naumur. Ég ætla að horfa til fjalla. Horfa lengra, eftir sem ég skoða dýrari og flóknari aðferðir. Ég ætla að byrja á því sem í gangi. Ég ætla að hrósa Orkustofnun fyrir orkusparnaðinn, fyrir að hugsa fyrst í orkusparnaði og keyra á því. Það nánast svona félagsleg virkjun. Ég hef séð glervirkjunina ykkar, Guðni, með glerjun húsa og svo framvegis. En við þekkjum auðvitað vatnsorkuna, jarðhitann, gufuorkuna, þetta sterkustu þættirnir okkar núna. Jarðhiti í beina hitun, mjög sterkur þáttur og ég horfi lengra út eftir. Ég skoða jarðhita með varmadælum, það að gerast mjög gott í þeim efnum. Ég skoða svo ljósorku í ylrækt, ljósorku í líftækni, mjög spennandi, aðeins fjær. Ég skoða innlend vistvænt eldsneyti sem ég kannski hef ekki átt að setja svona fjarlægt í myndinni. Ég skoða vindorku, heldur fjær, sjávarorku, út í sjóndeildarhringinn saltorka. Ég ætla að gefa ykkur svona spegilmyndir af þessum þáttum. Orkubændurnir, við höfum kynnst með ferðum okkar landið að hér eru 240 virkjanir, minni en 10 megawatt. Það 100 megawatt í þessu. Það stóð upp maður í Árborg og sagði: ég og fjölskylda mín rekur virkjun hér í Laugavatn sem 1000 af Kárahnjúkum. Stoltur einstaklingur sem þarna rak þetta. 650 sótt þetta námskeið og ég þakka fyrir þá samvinnu sem við höfum átt við Orkustofnun, Ísor, verkfræðistofurnar og fleiri. Fyrsta síðan nefnir það að auðvitað þegar maður horfir á orkunýtingu nota 12% í rafmagnsframleiðslu á fullt af heitu vatni eftir. Og ég held að við þurfum enn að gera betur, það fullt af tækifærum í vatninu, í steinefnunum í því, lífefnunum í því, sýrustiginu, óson, íblöndun, CO2-inu, litnum og svo framvegis. Og við erum að nýta eitthvað þessum 88% sem við skildum eftir úr rafmagnsframleiðslunni. Svo held ég að djúpboranir munu auka orku hverja holu og hlakka til að sjá framlag Georgs þau efni. Þarna vatnavinnur í raun, sýnist mér. Við ætlum að vinna við nýjan varmadælur. Ísor, nýsköpunarmiðstöð og Elías Þorsteinsson að stofna félag sem heitir Varmalausnir til þess að þróa varmadælur sem byggja á CO2. En CO2 þarf mjög háan þrýsting, svo við ætlum að velta því fyrir okkur að steypa þetta úr áli, úr álblokk, og þarna eru álheimar á Reyðarfirði með okkur í leiknum. Það mjög merkilegt að gera sig grein fyrir því að perurnar okkar sem ganga nú kaupum og sölum í undirheimum, þessar natríumperur úr gróðurhúsunum, það má gera betur með því að nota díóður og árangur af díóðuvinnu, þið sjáum þarna laufgrænuna, ef að maður bestar móttökuskilyrði með díóðum, með toppum sem eru laufgrænu toppar, þá fæst 35% orkusparnaður auk ljósþáttarins. Mjög mikilvægt og ég segi ykkur meira á því eftir, það að vissuleyti smá tema hjá mér í þessu stuttaspjalli. Þarna vistvæn orka, Ásbjörn með okkur hér í dag. Hún með, þetta ég sýn ykkur 7 vikna gamla papriku í meðferð vistvænar orku og sjáu þetta rómatíska ljós hægra megin. Þarna verið að lýsa með díóðum sem eru bestaðar fyrir þetta og 35% sönnunin hefur orðið til hjá þeim í vistvæna orku. Hollenskar tölur þetta, mér finnst rétt að taka Holland með í þetta núna, að þið sjáuð munin á klassískum light emitting diode hægra megin og svo aftur klassískri lýsingu sem að leiða til miklu hagkvæmari stöðu fjárhagslega. Sjáuð þið kynslóðaskiptin sem verða til þegar þið farið frá vinstri til hægri í þessari mynd, frá þessari típisku íslensku mynd af gróðurhúsi yfir í þetta nýja heim sem að verða til með díóðum, þar sem að þið noti raf- og ljósorfun. Þetta mjög háu tíðnisviði hjá þeim í vistvænni orku og meiru það seinna. Þarna hefur Vistvæn Orka sett fram mjög skemmtilega töflu
það að það má ljósörva alls konar þörungarækt til fituframleiðslu, til jafnvel framleiðslu á eldsneyti, til alls konar pharmaceuticals, það sé lyfjagerðar, bíógas, mat og svo framvegis. Gríðarlega stórt svið sem þarna verður til og leynigestur okkar sem býður mjög þögull hérna bak við súluna segir okkur meira frá þessu á eftir. Við getum notað CO2 í ylrækt og þarna búið að búa til úr CO2 og vetni metanóleldsneyti með CRI. Þarna hópur frá RES skólanum á Akureyri að vinna með okkur og þarna metanól frá CRI og ég geti nefnt fullt af dæmum hér metanframleiðsluna, mikilvæga metanframleiðslu á Íslandi, vetnisframleiðslu og svo þessa áhugaverðu gösun og sorpi sem gæti þýtt að 160.000 tonna sorp hjá Sorpu í Reykjavík, á Reykjavíksvæðinu, gæti verið gösuð og notuð sem grunnur í eldsneyti. Og þetta, kæri ráðherra, til dæmis eitt af því sem við höfum verið að ræða og ég gerir mig vonur að verði hægt að horfa til. Ég minn ykkur á meistaranámsverkefni við Háskólasetur á Vestfjörðum, þar sem skoða var virkjun við mynni Þorskafjarðar. Þar sameinuð brú annars vegar og virkjun hins vegar, einstök samvinna og lónið þarna af Guðs hendi gert og það tunglið sem sér að fylla það og tæma á mjög með jafnir lotu. Þarna svona gervitunglamynd hugsuð af brúnni með virkjuninni. Ég minn ykkur á að Ísland á í Breiðafirði gríðarlegt afl í sjávarföllum og íslenskir hugvitsmenn eins og Valdimar Össursson sem með okkur inn í dag. Hann hefur auðvitað gert sig grein fyrir að miðað við vindorku þá 800 sinnum meira afl í vatni í sjónum per fermetr. Gríðarmikið afl. Og Valdimar hefur farið af stað með fyrirtæki í samvinnu meðal annars held ég við Keili á Reykjanesi. Þar hefur hann sett upp, hann hefur endurbætt gamla vatnshjólið. Hann með keilulega hliðar og tvískipt blöð, þetta eru upplýsingar frá Valdimar, hallandi ásar og þeir lokast eða blöðin lokast upp í streymið. Þau opnast og taka streymið og lokast upp í streymið. Mjög elegant hugsun hjá Valdimar. Þarna hvað átti ég að gera? Swipe your fingers slowly. Wow, þetta er svona intelligent kerfi hérna. Þarna segir Valdimar, sýnir mér nýjustu útgáfuna, straumurinn opnar og lokar aftur, engin skiptibúnaður. Hann segir að hægt sé að raða mörgum hverlum á sama ás, en hann segir mér líka, hann er einlægur, að þetta standist kannski ekki nýnæmi án breytinga, en verður þróar áfram og gangið vel með það, Valdimar, að þróa þetta áfram. Saltorka er jú það sem við horfum mikið til í sambandi við að virka ekki upp í landi, heldur kannski við ósinn. Þegar við frétta þessu, þið sjáu hvernig sjórinn og árvatnið mætast við ósinn og þið sjáuð og þið vitið að, við sagt ykkur frá því að þarna eru 100 loftþyngdar sem myndast í það sem að hreina vatnið þrengi sér inn í sjóinn og Guðbjörg Óskarsdóttir að það segja okkur miklu betur frá þessu á eftir. Við ætlum að opna Seltuvirkjun við Mjólká 17. júní 2011. Ég skrifaði fyrst þetta í Moggan í janúarbyrjun 2008. Guðbjörg fór að vinna, við fórum að vinna saman og deildin okkar og vinnum hérna með Orkubúi Vestfjarða. Ég var að hryggja Guðna vinnum á því að þetta mun ekki bæta megavöttum við. Þetta verði einhver kannski kilóvatt til sýnis hvernig þetta virkar. Þetta er framtíðarhugsun sem að Norðmenn frændur okkar eru konir lengra með í sambandi við ósinn og ósvirkjunina. Ég hef ekki fengið gullspjald enda, flott. Ég er bara það tíma við að heimsækja þennan þarna sko. Takið þetta til nota, þetta er sama prinsip herra megin eins og notaði við að desalinera vatn, sjófyrirgeð. Þannig að til dæmis í Arabalöndunum, Persaflóa þar sem að menn taka sjó og breyta í vatn, þröng honum í gegnum himnur, þá notum við sama prinsip væntanlega í okkar dæmi en þar látum við saltmunin þarna, skapa þrýsting, notum þrýstingi til þess að knýja túrbínu og túrbínu til að framleiða rafmagn. Smápælingar tímalínu.
síðasta glæra. Ég hugsa að við sjáum seltuvirkjun í Mjólká sem sagt 2011. Ég ímynda mér að CRI verði komið með framleiðslu í gang þá. Ímynda mér að vistvæn orka verði þá með tilrauna gróðurhúsi að komin allavega lengra í þeim efnum. Ímynda mér að Valorka verði með frumgerð á þeim árum. Þið frumherjar fyrirgefið mér, þetta er bara úr hausnum á mér þessar tímasetningar. Að varma lausni verði konum með varma dæluna í prófun eftir 2 ár. Að varma lausni getur verið með raðsmíði 2013-14. Ég veit ekki með raðsmíði hjá þér í Valorku. Vistvæn orka komin í raðsmíði, hún er þegar komin í vissa raðsmíði á einingum. Og svo sé ég Þorskafjarðarvirkjun, mjög bjartsýnn 2015. Þetta er mikið bjartsýni. Seltuvirkjun í 10 megavöttum 2020. En brautin er greið. Ólympíuliðið er mætt. Við munum klára þetta saman. Takk fyrir kærlega. Nú ætlum ég að biðja, nú ætlum við að afhjúpa hérna, mig langar að fá ráðherra með mér. Það er ekki hættulegt. Breytingavélina það nótið sér og þetta með snöftu. Það er þess að ég var að rækta tómata í síðast sumar. Þú átt allt á bak við þetta. En gerir dæmi þú búin að prófa í fabrikuræktinni í hverju hefði. Já. Þetta er mjög stærra svæði. Það er rétt, við þessar plantur hafa þetta frá sáningu og það fyrir að planta á því. Þetta er svona eftir... Og prófabili elskar þetta ljós. Já. Þetta er bara 10% af því sem notar í rauninu. Já, þetta er alltaf lítið ljófag núna en þeir eru þetta miklu öflugar í gróðurhúsi. Til hamingju. Takk fyrir.